1932 1954 сылларга Таатта сиригэр тиҥинээн-таҥынаан уһун буруотун унааратан олорбут Ворошилов колхоз олохтоохторун сырдык мөссүөннэрин, үтүө ааттарын үйэтитэр бу дьоһун тутууну манна күн сирин көрбүт, ойор-тэбэр оҕо саастара ааспыт дьон төрүт сиргэ сүгүрүйүү, төрөппүттэргэ махтал бэлиэтигэр дьэндэттилэр. Манна барыта түөрдэн аҕыс сэрии уонна 138 тыыл бэтэрээнин сырдык мөссүөнэ үйэтилиннэ. Ол эбэтэр 186 бараһалаптан төрүттээх манна үлэлээбит-хамсаабыт, олорбут киһи сырдык сэбэрэтэ үйэ-саас тухары үйэтиллэн бу өйдөбүнньүккэ киирдэ. Бу мантан төрөөбүт төрүт сириттэн харыс да халбарыйбакка сүөһү-ас тутан быр-бааччы олорор Николай Николаевич өссө хаардаахха тыл көтөхпүтүн, Бараһыылаптар биир мөккүөрэ суох өйөөн, олунньуттан харчы хомуллан, үйэтитэр хамсааһын саҕаламмыт. Бу үтүө түбүгү иилииргэ-саҕалыырга дьиэ кэргэн бүтүннүү кыттыспыт. Хам-хаадьаа биир-биир суол тэлэллэн, бу дойдуну күндүтүк саныыр дьон көмөлөрүнэн, сомоҕо күүстэринэн, икки үсчэкэ киһи күндү мөссүөнүн биир тыынныыр 30 миэтэрэ усталаах стела олоххо киирдэ. Бастакы хаҕылааһыммытын наа семьянан хаҕылаабыппыт. Онно кэргэним уонна кыыһым, унуоҕу үлэлиир кыыһым көмөлөспүттэрэ үп хомуйааһыныгар. Оо, Хайна, Хайна Николаевна, Маша миэтэ кэлэ бара көмөлөспүтэ Хайна хуох кэмигэр. Дьол ытык күөлгэ ыһан турдааммыт, барытын биир түмэммит элбэх хаччыны хомуйдахпыт. Барыта ол суумата мөлүйүөн 62 тыһыынча. Чисто норуот бэйэтин хачыта. Ааха. Инньэ гынан онно ити этиллибит дьонно 196 киһи бүтүннүү оҥотторон барыларын ити киллэрдибит. Маҥнай сэрии бэтэрээннэрин оҥотторо сырыттахпыт. Онтон тыыл бэтэрээннэрин эмиэ оҥотторуоххайын диэн этиилэр киирдилэр. Аны сэрии бэтэрээнэ кырдьык аҕыйах буолсу дьон көхтөөх баҕайыбыт диэн өйдөбүл киирдэ даҕаны Давай оннук оҥоруохайын диэммит оннук оҥорбутунан бардыбыт. Этэргэ да хараҕым уута такка курдук буолатын наһаа дьон бу өйдөөн, таба өйдөөн, сөптүк өйдөөн көмөлөспүттэригэр өттүк кинилэр көмөлөрүнэн оҥордохпут дии барытын. Оннук онньа гынан туох да махталым кинилэргэ муҥура суох. Дьоммутун үйэтитэн хааллахпыт. Ыалынан, бүтүн аймаҕынан түмсэн, кыһаллан, сүүрэр-көтөр, тутар-хабар үгүөрү үлэтин кыайан, төһө эмэ субуотунньук түмүгэр бу мэҥэ өйдөбүнньүгү анаммыт күнүгэр бар дьоҥҥо биһирэттилэр. Биһиги манна биригээдэ туруораммыт Самыров Сергей диэн уол сварщик, сварщига сваркалаата. Антак үлэтэ буоллаҕына балтараа нэдиэлэ кутуллээбиттэр манна кулаттар. Киэһэтин кэлэннэр күнүһүн кылаас буолан күөннээх буолан киэһэ кэлэн үллээбиттэрэ. Үлэ 30 метрэлээх быстыалла 110 тахха киһилээх тугу барыта гольник барыта тимир таттарыы үйэлээх буолдун диэн олох үчүгэйдик хварклан оҥордор уолаттар. Чаас аайы дьоннор кэлэллэр. Куораттан куораттар, томполор кэлэннэр манна өссө үлэбитин мэһэйдэһэллэр дии. Кэлэн урут соҕон махтайан маннык тутууну хайтах туттугут диэн соһуйан ханна да суох тутуу диэн да биһи күүс эбэн Эбэн биэрэллэр да. Просто олох. Күнүл илги да үчүгэй кэлэн молодецтаргыт те хайгаан бараллар. Оннук. Бараһыылаптар көрсөн ахтылҕаннарын таһаарар бу түһүлгэҕэ ааспыт кэми кэрэһэлээн 1904 4 5 4 6 сыллардааҕы сэргэлэр тураллар. Улуу Кыайыыны уруйдаан, манна дьол сэргэтин өрө анньыбыт, уохтаах кымыһы омурдубут Кыайыы ыһыаҕар сылдьыбытын Мария Семеновна одоҥ-додоҥ өйдөөн хаалбытын кэпсиир. Кыра эрдэхпинэ Мойуонаҕа олорбуттара дьонум, ону аҕам тэлиэгэлээх оҕуһунан биһигини манна тиэйэн аҕалбыта. Ону өйдүүбүн уонна Кыайыы сэрииттэн кэлбиттэрэ ити туохха балаҕаҥҥа бырааһынньыктаабыттара Кыайыы күнүгэр. Тохсус чыыһылаҕа. Онно аһаабыппын өйдүүбүн уонна манна оттон тэлиэгэлээх оҕуһунан аҕалбыттара мин саара этэрбэстээх этим, ону киэһэ дьэ бэлэмнэнии бөҕө оһох тугунан куруунньугунан саара этэрбэһи арыылаан бараннар манны хараардан сотоллор этэ. Оннук дьэ этэрбэс кэтэн уонна бытырыыстаах окко былааттаах этэ ийэм ол былаатын баайан дьэ миигин тэлиэгэлээх ыарҕа олордоннор манна кэлэн ото кэлэн манна дьон тус-туспа аһаабат этэ итинтэн хатыҥ боҕону таҕаарам аны баатын туохтаабыттара туруорбуттара уонна бу манна бары төгүрүччү олорон эрэ төгүрүччү олорон эрэ аһаабыппыт. Мария Семеновна оҕо сааһын биир бастыҥ өйдөбүлэ буолан хаалбыт дьон ааттарынан чочуобунаны бу күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн сөргүппүттэриттэн кини оҕолуу уйаҕастык долгуйда. Бараһыылаптан уот сэриигэ аттаммыт сүүстэн тахса киһини кэриэстээн тутуллубут бэлиэ пааматынньык оннугар хаттаан эригийэн, кини оҕо сааһа хараҕар ойууланна. Манна харахпар ото оонньуу сылдьыбытым көстөр. Уонна ити памятникпар биһи муннук быдьаар этибит. Онно үнүрүүн киирэммин муннукка тураммын сүрөкэлээн көрбүтүм. Уонна памятник бу туоҕа макета турбутун наһаа үөрэбит олох. Мин уонтан тахха сыл буолла туруорсубутум, үс баһылыкка туруорсубутум. Ону быйыл Петр Дьөгүөрэбис ылынан ити памятнигы хаттаан макетын оҥотторон боруоста кэлэммин үнүрүүн олох кууһан ыллаан барбытым. Манна бу стеллаҕа бааллар, оттон биллэн турар биһи киэн туттар киһибит Дмитрий Анаевич Петров, мин күтүөтүм Егор Алексеевич Тарахов уонна эдьиийим, ийэм, аҕам Татьяна Хэмэн, ону таһынан таайым, убайым иҥин бары киирбиттэр. Наһаа-наһаа биһи үөрдүбүт, оҕолорбутугар бу бэлэх буолуоҕа. Дьэ уонна оттон манна детсад баара 60 сыллаахха мин 63 сылга диэри Дьохсоҕоҥҥо сэкирэтээрдээбитим. Онно көрдөһөн-көрдөһөммүт, дьэ биһиги детсад астарбыппыт. Мына ыаллар элбэх оҕолоохтор этэ. Ити кэнники уоттаан көрбүтүм манна үс сүүсчэттэн тахха киһи олоро сылдьыбыт эбит. Хөп, ону уонна буоллаана үс сүүстэн тахха холобура биһи биирди бэйэ биэһэннин көрөр буоллахпытына алта-сэттэ киһи сылга көрөр буоллаҕына 305 ынах турбут эбит уонна хас да сүүс сылгы онон дьэ Бараһыылап наһаа үчүгэйдик хайдан испитэ уонна маннайгы холкуоһу төрүттээбит холкуос председателинэн мин убайым Степанов Петр Семенович алта сыл председателинэн үлэлии сылдьыбыта. Кырдьык, бу күн үөрүү, харах уулаах долгуйуу хас биирдиини иилии кууста. Аймах аймаҕынан күө-дьаа дьоннорун таһыгар хаартыскаҕа түһэн, кинилэр сырдык сэбэрэлэрин сылаастык имэрийэн, истэригэр тугу эрэ ботугураан, ураты иэйиигэ ыллардылар. Төрөөбүт дойду диэн ынырык буоллаҕа дии. Биһи боруоста били көһөн олоробут. Постоянно манна кэлэбит сир астыыр буоллун, балыктыы буоллун, барыта барыһылап, онтон атыһырга ханна да барбаппыт холобура. Онно өтөхпүтүгэр тахсаммыт ону көрөбүт, сөргүтэбит, онно такамытаһыыбыт. Тоҕо ордук дьэ. Олох ситимитин тутаһатабыт. Барыһылап диэн бараммыт боруостанар. Этэргэ туох баар үчүгэйбит барыта манна аастаҕа Оҕо сааспыт диэн. Каникул бириэмэтигэр онно манна барбакка сразу барыһылапка манна дьиэбитигэр тахсар этибит холобура. От оттоон, барытын бар сир астаан, барыта барыһылапка, туох баар барыһылапка холобура. Туох баар киһи барыта кэлэн субботникка кыттан, ким да туора турбакка бары үлэлээтилэр-хамнаатылар. Просто үөрүү-көтүү, киһи ыныртык долгуйар. Просто этэргэ хараҕын уута тахсыах курдук. Бу Барыһыылаптан төрүт арахсыбаппын. Эмиэ иккис миэхэ төрөөбүт дойдум курдук кини. Наһаа сөбүлээн кэлэбин, айылҕата да үчүгэй, сири наһаа үөлэ даҕаны дэлэй. Дойдубар да тахсыбаппын мин кыайан, онно сир астыым, наар манна Барыһыылап диэки кэлэ турабын дойдубар. Просто мин бу эбээбитигэр Заря Игнатьевна мен наһаа махтанабын. Миин үчүгэйдик көрсөн кийиик гынан бу туохтаабытыгар бэйэлэригэр сыһыаран илдьэ сылдьалларыттан. 32 сыллаахха бу тэриллэр, онно буллаана бастакы туох бу туох бэрээйилэр уонна бу туохтар итимээйилэр уонна бу барылахта холбоһон биир барыһылаах холкуос буолаллар. Тузуостар. Онтон булана кэнники 34 сыллаахха ити соҕолоохтор холбоһоллор. Ити курдук бары бары туохтаан оттон 54 сыллаахха 53 сыллаахха бу эстэр бу Ытык Күөлгэ барар. Тартинскай нэһилиэк биһи буолар даккы буолан хаалар. Миитэн булан манна тугум бар, эһэм бар, сураҕа суох өлбүтэ, өлбүтэ тоха Каниге ол кини Петров Александр Архипович уонна Петров Михаил Архипович баар. Уонна туохтар саҥаһым туохтара Герасимов Иван Романович иҥнэрде бааллар. Уонна хаҥастарым бааллар Ульяна Романовна, эбэм баар, эбэм баар Анна Иннокентьевна уонна Евдокия Николаевна баар эбэлэрим. Маннык көрөр наһаа үчүгэй Үчүгэй баар маннык кэлэ бара сылдьыахпыт буолар. Стелла хас биирдии хаартыската граникка кутуллан чахчы үйэлээх чиҥ тутуу буолбут. Үлэ саҕаланыаҕыттан аартык айанньыттарын кэлэр-барар киһини кэрэхсэппит, сөхтөрбүт бу өйдөбүнньүк стела инникитин даҕаны үйэлээх сэбэрэнэн туолан иһиэҕэ. Тэрийээччи, ис сүрэҕиттэн барыһылабын туһугар ыалдьар Астра Дмитриевна соторутааҕыта эрэ бу идиэйэ этэ. Түмсүүнэн биир сүбэнэн санаа дьиҥ буолла, олоххо киирдэ диэн үөрүүтүн үллэстэр. Биһиги хаҥардыахпыт, биһи оҥоруохпут аныгы технологиянан. Сыллар күннэр аастылар. Ол эрээри бу билигин идея тиллэн кэллэ. Ити эппиттэригэр курдук бастаан манна Арылаахабы сиэнэ туруорда, Николай бэйэтин аҕатын туруорда. Онтон бары биир сиргэ түмүстүбүт. Онтон үлэ ветераннарын диэн. Онтон ылан бардыбыт. Биир-биир ымсыыра-ымсыырабыт. Мантыкпыт, мантыкпыт манныгы билигин сэрии оҕолоро диэн буолуохтаах. Онтон Барыһыылаптан таххыбыт биллэр-көстөр дьоммут буолуохтаах диэн. Ол уһун эппиккэ дылы бу билигин биһиэхэ бу ыстыалла этэллэр дьоннор дойдубутугар төннөн кэлбит курдуктар дьоннорбут. Биһи билигин Барыһыылапка төһө да түөрт биэс ыал баарын иһин биһи манна кэлэммит дойдубутугар төрөөбүт дьоннорбут алаастарыгар төннүбүт курдукпут. Бу граниттар туралларын тухары үйэ саас тухары биһиги сиэннэрбит, хос сиэннэрбит дойдуларын билиэхтэрэ диэн сүрдээхтик үөрэллэр уонна манна буоллаҕына биһиги урук тэйбит, дьонноро үппү онно-манна барбыт. Билигин сиэннэрэ билбэт буоланнар, э билигин улаханнык үөрэн тураллар, кэлэн көрөллөр. Уонна эһиил Бөтүрүөп сүүс сылыгар обстановка уларыйа диэбит. Биһиги биһи быраһыылаптар бэһис төгүлүн бу манна хаҥардыллыбыт түһүлгэҕэ бары күргүөмнээн мустуохпут уонна ыһыаҕы ыһыахпыт диэн эрэнэбит. Дьон бу үрдүк үөрүүттэн, дьоһун кыайыттан, эгди буолара бастыҥ көстүүттэн көнньүөрдэ, сүргэлэрэ көтөҕүлүннэ. Түмсүүлээх бараһыылаптар бу үлэлэрэ өрүү да холобур буола туруоҕа.